Ahora nos encontramos en el Sendero del Duende, de los enanitos. Bueno, tienes que disfrutar de una hermosa caminata, muy relajante. Vas a encontrar pequeñas fuentes. Lo interesante es que estamos caminando sobre las cabañas. Sí, efectivamente, cada cabaña está debajo del sendero que estamos caminando. Si deseas visitar la cabaña, tendrás que bajar por alguna de las escaleras de cualquiera de los extremos. Los hongos que puedes observar ahí en realidad son chimeneas, porque cada cabaña tiene una chimenea, y aquí estamos viendo inclusive la parte frontal de la cabaña. Esta área que ves ahí, que parece una roca, es justamente la entrada de la cabaña, y aquí vamos a ver el sendero que les decía que está en la parte de abajo. Entonces, en este momento caminamos encima de las cabañas y vamos a encontrar a lo largo del sendero el río, un relajante sonido del río. Estos lugares son ideales para una fogata nocturna, tocar guitarra y cantar al lado de una fogata. Para comer los famosos malvaviscos, y también puedes hacer algún asado con leña. ¿Qué es lo interesante? Que la entrada está al pie del carretero, está ubicado en el kilómetro 15 de vía Cajas Cuenca, y aquí encontramos una vista increíble. Aquí también llegamos ya al sitio que han destinado, que han dedicado para los enanitos. Un detalle muy particular, muy curioso y agradable. Les compartimos también una historia de terror. Ayer en la noche, mientras estábamos ya alistando todo para dormir, el sitio donde que habíamos dejado los malvaviscos, pues resulta de que uno estaba en un lugar que nadie lo había dejado ahí. Y luego, al hacer otra actividad, regresas al sitio y lo habían dejado nuevamente donde que estaba. Y hoy en la mañana, al despertar, la luz del dormitorio se encendió sin que nadie la manipule. Entonces, en realidad tenemos unos pequeños traviesos haciendo de las suyas aquí. Lugar encantado. Visítenlos, no se siente ninguna presencia extraña, pero sí es un dato curioso que nos dejó ahí con una gran anécdota, así es. Bueno, este es el sendero por la planta baja y ya estamos viendo aquí las cabañas. Estamos observando que cada cabaña cuenta con la vista hacia el río, hacia la montaña. Así que puedes salir de tu cabaña, sentarte afuera, disfrutar de una fogata y escuchar este sonido muy relajante. La temperatura en este sitio en la noche llega hasta los 3 grados centígrados. Entonces, si se dan cuenta, la construcción de la cabaña está debajo de la tierra. Unas cabañas estilo irlandés, lo que protege muy bien de las bajas temperaturas. A pesar de que está de esta manera construida, la cabaña cuenta con chimenea y también un calentador eléctrico. Y el piso está temperado. Tienes un hermoso y espectacular hidromasaje, así que si tu objetivo es desconectarte de la ciudad, del ruido, este es el lugar ideal para pasar momentos de relajación y de conexión con la naturaleza. Bueno, recomendarles, si no tienes el tiempo de hospedarte acá, te recomendamos, es imperdible que vengas a la cafetería, al restaurante. Tiene muchísimos ambientes, tienes esta cabaña muy amplia
con unos ventanales hermosos hacia el río. Inclusive tiene el techo transparente, así que vas a poder observar los árboles. Luego tienes dos faros, el faro que ves al fondo, donde puedes desayunar dentro del faro o en la parte exterior también con vista al río. Y tenemos en la planta baja dos opciones más, un restaurante súper amplio y una cabañita pequeña para compartir en pareja. Así es, amigos, así que recomendadísimo este lugar. Hora de despedirnos. Espero que les haya gustado este video y muy pronto puedan también visitarlo.